hoda sunelo. Te dhormo hoda do onek bhantettun sunor, hintu onek ejabot suni ejor, hintu hotte ei tola na homodi dokke judi ragei no palle, siyen prokrito hamot no eje. Bhogoban Buddhor bani, Buddhor bani, dhormo bani, songhor bani. Esenotte agede hotte sune ta, prothome suna puribo te. No sunile te hengiri iye guribo. Te siyot oi ekdagi porajoy on, ekdagi no sunon. Gurinei sunede dokke bhan gorer obosso, ta monan agede ui, ole mobile tibi tibi age, ole indi hoda hor, hokkon iyot boi thebo hijeni. Senne guri sinte bhabona gorer iyot. Ba e bhante bo hokke ber berebo ei eri hulo. E senne guri hon. Esenotte prothom ole sune ta sromon gora puribo. Hengiri sromon gora puribo? Ekkore kayo bakko mone antorikota sohokare. Bhante hodani jemon ei ikko mala gona debo, mala sora, onitto dukko na, ei senne guri sromon gora puribo. Te iyan hi jukti songoto hor na ojukti songoto hor? Dhormo songoto hor na odhormo songoto hor? Iyan hi niyai songoto hor na oniyai songoto hor? Bhante oi bilinei te hi hoide jukti songoto bekkani obode sen do noi. Te ei senotte hotte sune ta prothom sromon gora puribo. Tarpore dharon gora puribo. Dharon mane hi? Chinton gora puribo tor. Iyot sunyot puri pellocchoi, siyot oi se to dhormogan hi hoide. Darugan siyot oi pele gele goi tui a huttun. E? Darugan loge nei no gele. Daru hoja gele tui pharmacy. Te pharmacy darugan nei, siyot oi darugan pele gele. E? Oloni ekka. Siyot oi pele gele goi tui te pharmacy. E? 99% manuj ba 90% manuj indi sunon, indi pele jandoi. Orthat suno, sune, suni lobote ba suni ban guri lobote ui dare tagon guri no pallo, loge loge ni no pallo, siyen sutomoy progga guri no pallo te. E? E, sodoi ta dhormo an ses, te dharon gora puribo, te siyen hi achoron gora puribo. Ei Bhogoban Buddhor bani ami prothome emon Bhogoban Buddho porjonto, hi hoide, Dipankar Buddhottun te ei dhormogan prarthona gocche, te ekke srobon gocche te. O, hotte ei parami puron gora puribo, bodhisotto ole ei parami puron gora puribo. Hi age te? Ei, docche de ar sara sani nei ar. E? Hoi, hodok bole somoy lagibo. E? Hodok somoy lagibo. Ecche ami ikku mane kormo gulo ikku pholan sei ami. O, edok dan sil bhabona guri ahoi, iyot hi. Bhogoban Buddhor hodok somoy lagge? 4 lokkhadik osongkho kolpo song. 4 lokkhadik kolpo song. Ek kolpo, ek kolpo hare oi? Khudro ontokolpo, ek ontokolpore ek kolpo hoi di. Se kolpo hi? Kolpo ole 10 bojor. Manujo aru jekke 10 bojor obo, ibe homi jade je 10 bojor oi jabo goi. Ei kolpo, iye, ei kolpo bo ses, mane Gautam Buddho tar kolpo, ei ontokolpo bo ses obo. Te aro ekko ontokolpo arambo oi, ei 10 bojorottun dhuri aro bari jade jade, icche hoi hajar bojore te enne guri bari jai, iye di. Te sengiri bari jade jade eger pije bele 140 sunyo obak. Te sibe hottumo pigar oi jabo goi. Te sottun aro homa, homa, homa dhuribo. Homat homme, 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 aro 10 bojor obo. Ei se somoyan olode ek ontokolpo. Te se anye guri 4 lokkhadik kolpo song, lokkhadik kolpo song parami puron gocche, 4 lokkhadik kolpo. Te tumi jodi Ogrosabok, Sariputro, Moglayon, tara hi hoide, tara Buddho 4 lokkhadik kolpo, tara lokkhadik kolpo ebong ek osongkho kolpo song parami puron gocchon. Mane tara Buddho jetton parami puron gocche, ser bhager ek bhag parami puron gocchon tara iyo. E sanye Sabok Buddho ye tara lokkhadik kolpo song parami puron gora pore. E senotte. E ami ikko kormo gora golli, e ikko ikko mane pholan, mane ami sei di ai. E senotte hotte, Bhogoban Buddho hotte, jodi ikko manuj, hi hoide, darugan te ekkan tar osuk oye. Te osuk onei jodi darugan no haide oi, daruganor duj noi bele sekkene. Ui jibe pirile sibe duj te, te itte pirile no hai. Seni onek dega jai de, mane, hi hoide, onek somoy, mane, muiyo seni gorong. Dhori na, Bhanteun degelak sok bele doctor degeyoi, sogo doctor degeyoi. Degelongoi sogo doctor. Ar bekkune degadonne, ami degelong. Te ekka sogo doctor degelongoi. Te mor ekkan daru agede, se iye, 4 mas agede de, mui se darugan ejo no dong. Mane emne puri age se darugan. Te seni darugan duj olo, sen darugano duj no olo. Sen aro nijor duj. Ta Buddho dhorman olode senotte ami hi Panchasongho mile morot, iyot ja dega jar, iyot hi bek rogi Buddho hoyede. Hi rogi? Bhobo rogi, mane Panchasongho mane sen aro rog tor. Mane dukko ai. Dukko rog, mane sen sanyor. Dukkha dukkhata, Borbante hoide. Ekmatro dukko, aro dukko mane te baribo de, Panchasongho ham olode. Te ei senotte rog tullo dukko sotto, jano sorbokkon, roger nidan tullo somudayokkon, rog nidan hi? Roger nidan ole ui trishna. Mane hi hoide kamo trishna, bhobo trishna, bibhobo trishna. Ini ole roger nidan. Roger uposomobot nirod goton. Roger uposomot mane hi? Roger uposom mane nirban. Ei sen ole nirod. Jekke mane 108 prokar trishna sej obo, sekke roger uposomobot. Rog uposom oi jeyegoi. Nirod goton. Osod somon margo sotter bason. Osod olode ei Arjo Ostangik margo hoda hona. Iyen olode Arjo Ostangik margo. Iyen oi mane hi hoide osod. Ei osottani hi hoide ami, hi hoide hakke amar, ei ami suni obossoi se darugani hoda, se osodo hoda ami suni. Kayo, bakko, mono songjom hoda suni, sil somadhi progga hoda suni, hintu hakke ami puri peleyoi. Te ikko jodi hoide oi mui rogi, te honodin anjori thei no pare.